Nizor decót furaiyó mara Ruáingga zatir fóta. Mura haçi gira dótte kiyólla, Ruáinggare hom sinor fólla. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 8 tarík Októbor 2024, Mongolbar. Duniya bórot asé dé tamám asóli nosóli Ruáingga bái boinain beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán bicí zoruri hóbor, foóila hóbor eidé. Arkanor tarikor mazé foóila bar Ruáingga zatiye nizor wotónor azadi hásil goríbolla jan kurbani diyaré foóila e ducmonor muúntu Bormar tamám Buddhist ar Mog Borma beggúnor muúntu kurbani diyaré nizor tehrikore cúru goijjé dé 9 Októbor 2016. Ruáinggar Defence Day, Ruáinggar Yaume Difa, aiyédde háilla 8 bosóror Ruáinggar Defence Day arekbaró Ruáingga zatir muúntu aiccé. Azadir tolobgar bonon, azadir kúcir tamanna gorón, zinda koumor misal, dolil, motlob, rowayat zocón híanoré yad rakón nosóli koumor nicána. Koumor tarik nizor wotónolla jan kurban goróiya, juhúd mehénnot goróiyar hádiya óiye dé azadi. Azadi hoóde hían endilla maincólla bóliyaré azim niyamot dé, duniyar mazé honó honó cis nái mukabela goríbolla, yián ekkán duniyar anmul bicí kimoti niyamot. Hétolla hás gorí aibó dé Ruáinggar nuwa nosól ar ehónor jowan ókkol iínolla yó boro ekkán road map. Hétolla beggúne aiyédde háilla 9 Októbor 2016 din ibar yador mazé azadir tolobgar bonon yiáno zinda koumor dolil. Yárbaade ehón ehón zalem Mog Bormar loiyaré mukabela gorédde, jan kurbani gorédde Ruáinggar freedom fighter ókkolor yad gorón ar zedún nizor wotónolla Ruáingga masum ókkol, Ruáingga maa boinan baf báiyan ókkol, mojbur ókkol kurbani diyé jan ar Arkanor Islam tamám Ruáingga koumor don doulot kurbani di baade duniyar tamám cis hára felaiyé, e azadir kimot ada goijjé dé Ruáingga zatiye. Ehón baki asé dé, Arkanot asé dé, e Mog Borma zati iín. Ehón Ruáingattú háraibólla ar kessú nái, ehón háraibólla asé dé e zalem Mog Bormattú. Yián Mog Bormattú ehsas óiye, hás gorí zalem Mog bagi Mog zatittú, mogor Ruáingga zati yiánottú ehóno bekóbor. Yárbaade foóila hóbor eidé Arkanor Mongdur uttore Cóulaga Darguafarar Nemre Krou, 6 lombor Nemre mazé mogorifor age Bormar military council hókumote ottú jet plane loiyaré ziyán Nemre Krou Mog bagiye kobza gorí Mog bagi ókkol táke, yíanor mazé bári hámla uggúa goijjé. Hámla íbar mazé report mutabek ottú jet loiyaré lánaji maijjé dé, maribár fúañti fúañti bicí boro tottoraiyé agagura, endila hálot óiye. Yárbaade biínnar report mutabek Mogor torfóttu boyan gorédde sózon Mog bagi moijjé, hálak óiye. Yárbaade ehón Ruáingga zati hoódde sózon noó, sirif mara hísafe bicí bicí Mog bagi ókkol hálak óibo. Ar zaga ziyánot maijjé yían ekkán bildingor Nemrer gór loiyaré bazaiyaré, ze góror mazé Mog bagi ókkolóti ar Mog bagir tabbe ókkol hámica fori táke. Ar maijjé dé woktór mazé tottoraiyé endilla boro awas óiye, ar mara hísafe endilla Darguafarar bazarot óti aró oinno duré duré foijjonto endilla nomuna ókkol foijjé dé asé. Ar biínnaloti zaga híanor mazé honó manúic tanúic aáza gorí nofarér, karfi diyé. Ar ehón ehón military council hókumote Mongdur toónor uore dhoóñr dhoóñr jet plane loi ar Y-12 loiyaré maijjíl dé asé. Ehón toónor baáre yó ze zaga ókkolor mazé e Mog bagi ókkol táke, zaga híinoré yó target gorí maredde, héndilla hálot ókkol dahá zar. Fúañti fúañti zalem terrorist Mog bagir torfóttu ziín militarittú fiça hár ar militari loi hórai nofarér, endilla Mog bagi Mog zati ókkol morer, iínoré Ruáingga zatir uore tulí dibálla becá becí kucíc ókkol gorér. Yárbaade zoruri hóbor óilde, goto hailla lóti zedún e zalem terrorist Mog bagir midiya ókkol asé, ar Bormar midiya ókkol asé, héndilla Mog zatir social account ókkol asé, iínor mazé sirif ekkán hóboróre duñradde. Hóbor yían óilde Mongdur uttore Thomburu rastar mazé Ruáingar freedom fighter-e diyán garíre attack goijjé, héçe bútore civilian Mog ókkol accíl héen hoiyáre ekkán hotáre lagatar hoóat asé. Fúañti fúañti Mogor midiyattú ar Bormár midiyattú uáno keliyar gorédde, ehón mamela ói baade endila Ruáingar fíridhom fáitaror kessú sóru saman óti ar tarár addháre kobza goijjé, ziín loi boro fáith goijjé bóli hoiyaré endila Mogor ar Bormár midiya ókkolor mazé lekédde asé, hodún zali fothú ókkoloré yó estemal gorér, ziín Ruáingar fíridhom fáitarottú kobza goijjé en hoi tarár nicána flak óti ar kessú tarár sóru saman ókkol, ziínoré editing goríbar cóto golti gorí félaiyé. Hétolla duniyair mazé ekkán dolil asé dé, akolor zorurot otúnot foré dé, zetúnor mazé honókkan cis nokol gorá foré, nokolor woktór mazé akolor zorurot dé. Ehón zalem terrorist Mog bagi adde Mog bagir midiya ókkole Ruáingar uore dhoilla bodhoilla ilzam dibolla guccár ottór mazé húiccára uániyan goré dé héçe becissá golot goríyaré nizoré nize jahél dé, nizoré nize dórmo sára dé híanoré sobut gorí féle. Zendilla dolil gelde 5 tarík Ogost 2024, Mongdu thounor uore e zalem terrorist Mog bagiye ek raitot hoyek gónthar bútore edún Ruáinga ókkoloré cóhid gorí félaiyé, tokriban lis mutabek 450. Ziyán Mongdu thounor fosín dhákottú Doriyar Soror mazé Foyezi Farar fosínttu accíl dé zaga híanor mazé dhoóñr lánaji hátiyar mariyaré híin sibiliyan noó, e Mog bagi Mog zatir nozoror mazé sibiliyan siríf Mog ziín asé híin hákikotor mazé Ruáinga zatiré manúic hísafe nobuzé e zalem terrorist Mog bagi Mog zatiye. Kiyólla dolil óiye dé nizor koumor begairoti, motolob nizor koumor begairoti yián ducmonolla bóli hás gorí e Mog zati Mog bagi ar Bormar zalem hókumot iínolla bóliyaré Ruáinga zatir begairoti yián bicí dhoóñr tarár taakot bol zendila. Gota hailla loti e zalem Mog bagir midiya ókkolor mazé hóbor ziyán lekát asé, yíanor uore Mog bagiye zeddúr afsús nogorér, perecan nogorér, héndilla kessú Ruáinga ókkol asé, ziíne híyattu aró bicí gorér, hás gorí kessú héndilla Ruáingar midiya ókkol. Ar kessú Ruáingar zalem koumi gobdar ókkol, hítarattú uán zehénot buzónot nuaiyédde, siríf 1 gónthar bútore 5 tarík Ogostor mazé Mongdur mazé e zalem terrorist Mog bagiye zendilla mone hoó héndilla zulúm gorí, kotol am goríyaré 450-or uore 1 gónthar mazé manúic mari félaiyé, Ruáinga ókkoloré cóhid gorí félaiyé, yián foórai giyé goi zoldi. Ziyán loi kessú Ruáinga koumor zalem koumi gobdar ókkole fitna gorér, yián boro plus point ducmonolla bóliyaré. Zetodin foijjonto héndilla táibo, hétodin foijjonto ducmone hás gorí Ruáinga zatir uore musollot ói e kotol am zulúm gorár mazé tákibo. Yárbaade zoruri hóbor óiye dé, zalem terrorist Mog bagi ehón Arkanor mazé endilla hálot gorédde zendilla húiccára niyáiccára fool ói giyé goi. Eddá hottú military council hókumote Mog bagiré target gorí ziyót ziyót asé híyot híyot nicána banar. Ar eddá hottú Ruáingar freedom fighter-e yó lagatar mukabela ókkol gorát asé. Iín beggúlunore muúntu rakíyaré ehón kessú Ruáinga ókkol Mongdu Buisnongot asé dé hítarar uore eddá hottú dhoilla bodhoilla zulúm ókkol, nosol kúci genocide ókkol lagatar jari raikké. Ar eddá hottú zeheni tor uore bic dhoilla pressurize ókkol, domki ókkol diyat asé. Héçe bútore aijja dui ek din lóti óiye dé ekkán hotá hoódde, ziín e zalem terrorist Mog bagi adde ar Mog bagir nomaindegi gorédde kessú Ruáinga koumor zalem koumi gobdar tabbe ókkol asé hítara Ruáingar freedom fighter loi mukabela goríbolla Ruáinga zatittú 450 foijjonto Busidongottú adde Rasidongottú endilla Mog bagit góille dé fóuj ókkol aníbo, ar Mog bagir loi taawun asé dé héndilla Ruáingar freedom fighter loiyaré against ham gorédde héndilla dhai ókkol héttu manúic loi zoldi Ruáingar freedom fighter loi mukabela gorá dibo, ziyánor zoriya Ruáingar freedom fighter or dhai hótom ói zaibo en hoi maincóre dhoilla bodhoilla domki ókkol der ar hotábattára ókkol hoór. Motolob yián ekkán Bormar Arkanor tarikor mazé asé dé, Ruáinga zatir uggúa dhaiyóre hótom goríbolla ar uggúa dhai banai de, ekzonoré hótom goríbolla ar ekzonoré banai de. Motolob zat di taré hótom goré dé híyan Mog Bormar furana taakot. Híyanoré ehón estemal goríbolla kucíc gorér, zat di taré hótom goríbolla. Buzíye Ruáinga báibinain beggúnoré assalamu alaikum.